Ҳаҭыр зқәу Гәыҭер ишәхаҵкы! Аԥсны аҳәынҭқарраҿы агәыӷреи агәеизҳара дуи рызцәырнагеит 2017 шықәса ажьырныҳәа 1 азын шәмаҵзура ҳаракы аанкылауа, адунеи ажәларқәа рахь иҟашәҵаз ааԥхьара. Ҳара инагӡаны ҳазыразуп зымҽхак ҭбаау аҭынчра алыршаразын шәааԥхьараҿы иарбоу ипринципиалтәу азнеишьа. Уи изнаҳәо ала, аҭынчра залыршахом аҳәынҭқаррақәа ажәларқәа ирыбжьоу аиқәшаҳаҭымреи аконфликтқәеи аԥыхамқәа. Аԥсны инхо ажәлар ирхыргахьеит аибашьра иацу агәаҟрақәа, аибашьра ашьҭахьтәи ахьанҭарақәа, еилыркаауеит насгьы изыԥсоу, иаҵанакуа рдыруеит аҭынчра. Хазы аҟазара азин алыршаны, Аԥсны аҳәынҭқарра ашьҭоуп иареи Қырҭтәылеи рыбжьара ҭынчратәи аиқәшаҳаҭра абжьаҵара. Уи аҵыхәа аԥнаҵәар алшоит акыр шықәсатәи ақырҭуа-аԥсуа еиҿагылара. Аԥсны ахаҭарнакцәа активла ирылахәуп Аахыҵ Кавказ ашәарҭадареи аҭынчреи ирызку Женеватәи аиҿцәажәарақәа. Жәларбжьаратәи аформат змоу абарҭ аиԥыларақәа рҿы мацароуп ҳара иаҳхамоу алшара ҳпозициақәа раарԥшразын, ҳгәаанагарақәа рҳәаразын, ҳара ҳзын актуалра зҵоу азҵаарақәа ирызкны. Иазгәаҭатәуп иара убас, ари иагзаҵәыку жәларбжьаратәи ҭыԥны ишыҟоу Аԥсны Қырҭтәылеи рхаҭарнакцәа реиқәшәаразын. Иара убри аамҭазын, Қырҭтәыла ахаҭарнакцәа рхатәы позициа ацәыргаразын ирымоуп алшара ҭбаақәа. Урҭ иқәгылоит еиуеиԥшым жәларбжьаратәи аҩаӡарақәа рҿы, хыцәҳәала ҳаҭыр ду змоу еиду амилаҭқәа реиҿкаараҿы. Аԥсны аҳәынҭқарра ус еиԥш иҟоу алшара амам. Ари аԥсуа-ақырҭуа ганқәа еиҟарам аҭагылазаашьа рызцәырнагоит. Ас еиԥш иҟоу азнеишьа, Аԥсны аҳәынҭқарра апозициақәа рыӡбахә ала, насгьы иааидкыланы, ақырҭуа-аԥсуа аконфликт азы ииашам, иобиективтәым агәаанагара цәырнагоит адунеитә уаажәлар рыҩныҵҟа. Ҳгәы иаанагоит, ас еиԥш аҭагылазаашьа иҟанаҵы, аҭынчреи иҟоу аиқәшаҳаҭымрақәеи раԥыхра залыршахом ҳәа. Агәыӷра сымоуп, ҳаҭыр ду зқәу Гәыҭер ишәхаҵкы, 2017 шықәса ииашаҵәҟьаны аҭынчра иашықәсоуп ҳәа. Аха уи ус иҟалаҵәҟьарц азын, ҳшьаҿақәа зегьы азаҳкроуп зинла еиҟароу, наҟ-наҟтәи аҳаҭырақәҵара шьаҭас измоу, аҩганк ринтерес ҳасаб азызуа адиалог иазку алшарақәа раԥҵара. Хыхь иҳәоу ҳасаб азуны, аҵак дуи ахықәкы иашеи змоу усны сахәаԥшуеит зҵаарак. Ақырҭуа-аԥсуа конфликт апроблематика иадҳәалоу ахатәы позициа лабҿаба ацәыргаразын, Аԥсны аҳәынҭқарра иамазароуп алшара еиду амилаҭқәа реиҿкаараҿы ақәгыларазын. Ари аҽазышәара шәара шәганахьала крызҵазкуа шьаҿахон, насгьы шаҳаҭра аур алшон. Шәара шәызхагылоу пату зқәу жәларбжьаратәи аиҿкаара аконфликтқәа ҭынч мҩала рыӡбара ӷәӷәала ишазыхиоу азы. Иара убас ари аиҿкаара шазыхиоу азы зегьы еицырӷьо иаарту зинла еиҟароу адиалог.